Çok şükür. Bê, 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 zerrê ronişî. Kotî ronişî? Gel, gel, gel. Tamam, tamam, çekil, tamam, çekil. İzmir'den. Ma ve xêr dî. Xêr ama. Namê to yo xêr? Namê ma Alî yo. Alî, çê kay vanê çê sima ra? Çê kay vanê çê sima ra? Çê ma ra, çê Silêmanê Naman o, bao. Namê dakile çik bî? Namê dapîra mi? Maye, maye, ma to, pîrika to. Pîrika mi Cewayîr a. Cewayîr. Merda. Kalekê mi Hesen bîyo, merdo. Pîyê mi Silêman bîyo, merdo. Bena zengîn. Koydan bena, xo rê pê çay girênena, pê yemek pojena, pê çay girênena. Kesê to esto? He? Domanî estê? Domanî estê, İzmir der ê. Hetê mi nîyê bao. Jû keko. Bonî tika têna manena çê de ya kî? Kes esto kî têna manena? Ez çê de xo rê vindena. Têna ra ya kî? He, têna ra wele. Têna ra nîyo ki? He. Maaşê to esto to? Wele maaşê çi melûle danê mi, pê yaran ekem de daha ka maaşî qenenê lo. Von, na, çira vanê? A, ju klip vejîya. Vanê köyü basmışlar. Tîya nîyo ke? He, ez ya ba. To kotî ra ame aqilê to nîya qese nîyanê? Lo, mi xo ra ame aqilê mi, va köy basmış, mi kes nêdî. He. To ra pers kerîyo ke? Xo rê ke mi xapnenê. He, kam ti xapita? Namê de çik bî? Namê de Ozan bî. Ozan ti xapita va ke dö köy basmış. He, köy basmış. To se vat? Mi ki va ke lo ben onların arasını sikeyim. Ne için köy bastılar ya? Yazıktır köy. Ne için basıyorlar ya? Ya ben de öyle söyledim kardeşim. Ya ben ne diyeyim? Peki bak, namê yazıyoruz o klipte. Zewna se kena? Ha? Dinya zaf yaranîye kena vonî nam ke. Ne, ne? Van zaf yaranîye kena ti. Ne, ne? Xizir bone ke, yaranîye nêkena, bu da daha kaynanê ne. Ma, Xizir bo. Ma ti kotî ra ba? Ez Dêrsim ra, Pilemorî ra. Pilemorî ra? Ya. Dêrsim ra. Ya. Verende to cite kerdêne? He? Cite kerdêne to? Ramite? He, ama hegay ramite, cite kerdê. Mi kose ramite, usare ramite, genim ramite, cite gayê mi bî, da astorî bî. Mi de da kaynanêne, ma bîme macîrê welatan lo. Welatê xo de bîme macîr. He, he, ma bîme macîr, Xizir bo. Ewra teyna binê banan de menda. Ker û xêx bîya, mi de daha kaynanêne lawo. Her bî, yanî welat wêran bîyo, welat nêmendo. Ser bi sebrê to welat nêmendo. Tirê, ma naca, anaca ma kerdê qerpuzî ana bostan. Ma qerpuzî, her qerpuzê ginenê piro, ma berdê dewan de çarnenê pê non dênê, non qetlixîyê dîye. Ma degis kerdê, ma ardê werd. Ya, pîyê. Vono, to qurbanê kerdêne, qurbana Xizirî verende? He. Verende qurbana Xizir kerdêne to? Mi kerde. Mi kerde. Pîrê sima kam bi, bava kam bî? Mi onca gore to pîrê ma Sey Xizir bî. He. Sey Xizir Bamasuranî. He. Sey Xizir şert û nîşanê cedê mêrikî estê. Ma qurbana Xizirî rê kerdê. Ma îmama rê kerdê. Pîyê xo rê vajîne. Onca de mi qurbana Xizirî ez her ser de kena. Mi herîna, ez ney rojan xeyrî ser onca kena. Heya, terkê Xizirî nêkena. Vengê to rindek o, ma rê jî kilame vaze. Lê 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 lê, mal kurê mal xirabê. Xwedê kulê di mala bavê te ketê. Ê te çiz mi dî, te terka mi kir tenê, wez hiştim lê lê. Binê kama xêvî kozikê lo mîrata. Ax te lê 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 birîndarim. Îngera wezî salî vera lo bi derd kuley. Ha, qurban, ben sana söyle. Ha? Xizir. Memleket, welat rind o, rindek o. Welat rind o, welat nazik o. Dormê ma pêro zêb û ziyarê, gêrsegê, henêne ke ti hewes kena tede vindî. Xizir bo.